Эфирде Карачай Черкес Карал Теле радио компаниянын Карачай бөлүмү. Күн ашык болсун баалуу жамаат. Устазны күнүнө аталган берүүбүздү башлайбыз. Бүгүн октябрынын 5-си биздин кралда устазны санагат байрамыча белгиленеди. Кайсы бирибизде устазны колунда билим алганыбызны, биринчи харифлеге, жазарга, окурга да устазны колунда үйрөнгөнүбүздү, баш билим бергенде устазла болгонларын эске алсак, бул эң маанилүү санагат байрамды дерге болду. Карачай Черкесиянын башчысы Темирзалан Рашид, халык жыйылуунун тамадасы Иванов Александр республикабызда устазларны санагат байрамдары менен алгышлай, саулык эселлик жаңы жетишимге тежейдили. Сиздин усталыгыңыз эм кыйын, алайы эм маанилүү, эм сыйлы усталыкты. Өсүп келген төрлөгө терең билим берүү үчүн көп кыйын саласыз. Сиздин күчүңүз менен ачыкланады Сабиленов ахмулары, усталыклары да. Мындан ары да саулугуңуз бла, насыбыңыз бла, Сабиледен ата-анадан да ыраазылык таба урунуңуз. Күчүңүз көп болсун деп айтылады алгышлауда. Кайсы бирибиздин да устаз окутканын эске алсак, бул усталык эң тыйынчылы, эң сыйлыды дерчеди. Устазларны санагат байрамдары менен биз да алгышлайбыз. Алага саулук, төзүм тежейбиз. Иштегенлерине көрө кыйылларын табып урунурча болсулла. Берүүбүздү башлай устазларга атап беребиз бул жарык жырны. Байкуллан Султан жырлайды. Kendi bizge hakka
Абреклана Люба Османна кызы бүтөй жашауын устазлык усталыкта ашырып барады. Псаатта кеси кураган окуу заведенияда устаз коллективге башчылык этсе да, устазлык аны жашауында энчи орун алады. Бүгүн устазны күнүндө Абреклана Люба менен ушага тебиз. Любовь Османовна республикабызда белгилүү устазланы, тыйынчылуу устазланы бириси. Ушагыбызны башлай, алгы бурун бу байрам күн устазлага алгыш сөзүңү айтсаңыз эле. Да бик сау болуңуз, мени улуу сый берип, бизни устазларыбызга алгыш айтырга изилесеңиз. Бизни устазларыбызга кирсиз жүрөгүм эле алгыш айтырга изилейме. Насыпла болсула, кирсиз таза жүрөктөр эле акыл билим берели бизни балаларыбызга. Бу дүйнөдө негилик бар эсе, не сый бар эсе алага келсин. Устаз деген ол Аллай сыйлы сөздү, сыйлыла болсула мындан арыда. Кубанч ба жашасыла. Мен Аллах сау болуңуз, Любовь Османовна. Ол алгышлаула сиздин кесигизге да, кесигиздин коллективибизге да жетсин. Мабүгүнлүктө устаздын даражасы алгарачылабы теңлештирсек, бирче болмас сөзсүз да. Бүгүнлүктө устаздын иши кыйын болгон болмаса, жооптуу болгон болмаса, артык учкара болмаганда алая мабу сый бергенибиз ушкараник болгонду сиз ойлоп эткенин. Мен сизни аңлаганымда сизни көрүбүзгө алай келип турады. Бүгүнлүктө бизни устаздардын сыйы түшкөндө. Мен сизни биле разыма сизни сөзүңүзгө. Эмне үчүн десең, керти да сыйы түшкөндө устазына. Жашоо да түрлөнүп барады. Жашоо да башкады. Булай ал жылга алып карасаң, сиз айтканча, 50 жылны алсаң, осатта устаз деген сөз Аллахча көрүнөйөдү. Бүгүн да мага устаз ол Аллахчады. Устазга сый берилге керекти. Устаз ол булай алып карасаң, андан сыйлы сөз жокту дерге болдукту. Устаз деген ол айтууда сүйлөшкөн саатта ал айтылады. Ол устаз адамга бир кара, анын устазлыгына бир кара. Ол устаз адам сый бере билгенди, устаз адам да аны үчүн качанда да терең сөзлөй ала. А бизни устазларыбызга бүгүн алып карасаң, эрим менен заман табып, кыйын сабиле кеп, саатта кыйын сабиле эле, акыл бергизле эле. Эмне үчүн десек, кыйын сабиле. Ана, ата бүгүн заман тапмайт балаларына. Көбүсү жашоодо болгон оорулукту устазга аткалы. Соктала бүгүн устазларга алай сыйынмайлы. Алай болса да, бүгүн жооп берген устазды, саби акыл алдымы, алмадымы, кесин калай көгүстөрдү, жолдо, орамда, кайдам жыйылган жерде устаз, ол устазда колунда өскөн деп айтадылар. Мен сартын, мен бүгүн устазларга да сый береме, бурун устазларга да сый береме. Алай тынч иш түрдө устаз болгон. Устаз атны элткен ол улуу байракты. Ол байракты тута билге керекти. Бүгүн устазларга мамен аңлагамлама, бүгүн миллет, жаш миллет уже айланып башлаганды. Сау бол деде билели, орун бере де билели. А мындан алга жылда, 3-4 жылдан алга үсүңдө төплөп этерге да болду эле. А бүгүн толи дин, толи кесек булай эслирек болгула. Устазларны сыйларын түшүрсө эле мен да унарыкта түлмө, катымда адамлар сүйлөшкөн жыйылган жерде. Но мен устазларга бек улуу сый берге изилейме. Керти да түшкөнди сыйлары. Устазларны эмне үчүн түшкөн? Бир жаны була. Крал ачкалны устазыны ишлегенине көрө, санына көрө түз бермек мен аңлаганмын. Алага кыйынларын табарга керек эле ала. Аланы орусча айтсаң нагрузкада улуу болуп, айлыклары келишмейди бири бирине, кичээди. Ала да иштеген саатта булай кубанып иштерге сүйөлү. Сындырмасга керек эле. Бүгүн Аллай бир сөз бар, сокращение деп. Бир кыйлыкка келген кыралыбызда, но сокращение сөздө сындырган этеди. Устазыны сура ол да тебирейди, башка изилеп, кайда ишлейм, кайда тейим, сайбийме, ачка кайдам бочка табып, үйүмө шуур ташыйм деп. Ол аматын сыйы түшкөн этеди. Крал да түшүр деди. Не только республикада, вообще кыралыбызда экономиканын бул политика вопросула кесек түшөткенди. Аллах айтса, экономикабыздаги болуп, сыйлары доолуу болуп, алардын айлыклары улуу этерчи, биздин депутатларыбыз да, правительствобуз да эс жыйып, аларды разы этсе эле мен да сүйөйүн.
Kral politikanın üstünden айтқаннан sonra, ama bu ekonomika жаны бұладан sonra da, мен ойым еткеннен, алғын воспитательно-образовательный процесс деп айтылы еді. Bu işlemmeklikке үретуге да, ұстазлаға жуаплылық салыны еді, үретірге деп сабиле. Сағатта воспитание жаны бұла, ұстазлаға ол жуаплылық, ол іздем салыну азырақ болғанды. Ұстаз ауазын көтіріп сөйлесе де жарамаса, бір линейка бұла қақса да жарамаса, сабиіні ұрсын, қайдам сындырсын деп айтқаным түлді. Қырал дәрежеде ұстазға да кішен салына болыр ма? Ішленмеклікке үретуге, еркіндік беруде айтырға. Да енді закон жанына қарасаң, тауышты айтарға болып түлді. Тамағыңы ұлы етіп сөйлесерге мадарың жоқты, қол көлтірген қой, ауызыңға да жарамайды. Сағатта былай алып қарасаң, учебно-воспитательный процесс қалай болған есе олай қалғанды. Ол сөз тұрады тұрғанынша. Но школада соқталабыла сөйлешкен сағатта, ұстаз кіші класларда, анда воспитательный процессі біле бірге барады. Улы класларда уже предметникле болала да, ұстазыла воспитательный процессіне айта алмайды. Класный руководитель болмаса, важатый болмаса, қайдам старастам дейлі, қалай талы школда, аңа көреді. Но бүгін не қисық қарасаң да сәбиге, не кидіргенсе балаңы былай артық бай не кидіргенсе, не қайдам керексіз ұмақландырғанса баланы дерге да мадарың жоқты, ол сағатта положениеға көре бар да бай киімейлі, бар да неме киімейлі, ортасында сәбиге даже алайтсаң да ана ата оның сұммайды. Чабып барып анасына тарыққан етеді, чабып барып ана келіп ұстазға қычырады. Алай болса да бізіне кесібізіне, милетібізіне, біз республика, многонациональный республика, көп милет жашайды бізде. Хар милетіне кесіне традиция, обычай деп алай программала барыла. Алаға көре үреткен етелі школлада. Кім білет, Аллах айтып, ол сен айтқалла, бір жанына тұрып, сәби қайдам төлім, бұлай жетіп келген төлім, біз үзілегенше бұлай керті, әдетлі, намыслы, білімлі болып шықсала, деп үзілейбіз болып қалғады болыр, нек болмайды. Кесігіне өзіңіз сенен айтқан сағатта, аны жоруғы түрленгені болғанды, алған массу болды, арттамаса болды бұл сағатта, синергия, ол атлар түрленгенше мағаналарды түрленемеді, оғасы не болмайды? Бірсе де айтайым сізге. Кесімді айтып та күлдірген ме соқталаны бір кере бір ұлы адам келіп аңа былай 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 біз деген сағатта масубыз деген ме да кесіміз бүгін синергиябыз. Сор арттан былай келіштіргенім алай болды. Қыз сәби үйдегілі болса тұқымын ауыштырады. Аны үшін ол қыз сәби түрленмейді де беті аяғы қолы аты тұрады, только тұқымын ауыштырады. Аны үшін не сейін түсірмейді ол қыз, не қайдам башқа адам болмайды, егіден егі болып барады. Статусын ауыштырады әлі бұл қызмаңыз? Статусын ауыштырып сәбиле қошады, үйдегі болады, тұқымын ауыштырады. Біздің үстіме, бізді алайды университетте, бізді алайды. Қошылалы, конечно, қошылалы. Бұл уже 4-ші жыл жаңы специальность, правоохранительная деятельность, ол специалитетті 5 жыл оқуыла, бакалавр түлді. Экономическая безопасность, ол да бакалавр специалитет 5 жыл. Вот уже 4-ші жыл бізде студентлер оқуыдыла. Аллай специалитетлер бек аздыла. Бізде республика, бізден сөре кіші жоқты. Сізді бұсыны бошағаладан статистиканы алсақ, ненше проценті іш қолы бола болыр бошап шыққаннан сонра? Былай етіледі ол. Хар жыл сайын, хар вуз статистикаға ВПО 2 деп алай программа барды. Аңа берген еді біз. Отчет береміз. Отчет берілген еді. Қайда оқығанды, нені бошағанды, қайда ішлейді, қалай бір ішке кіргенді, выпускниклер деп берген еді біз. Сонра мониторинг деген алай программа барды. Мониторингте көргізім барды. Ол көргізімде сәбилі оқып ішке кірселі, қалай процент ішке кіргеніне аны немесі барды, мағанасы. Мониторингде жартысынан көбісі 75% болға керек. А бізіне показатели біз, көргізіміміз бізіне 90-дан артықты. Алла 1% ішлейлі бізіне өпісінікті еретма бүгінде. Бүгін ол ұлысы еді, біз кесі, біз да қуанамыз, бізге... Ненше сәби оқиды сіздер?
Bugün bizde okuğalla 750'den artık sabi okuydu. Bilim aladılar. Alanı içinde bu yılda выпускать дерек biz. O yıla 360 выпускник выпускать дерек biz. Alanı içlerinde işke сразу киргенділе окуй тұрғалла 6-чы курста, 5-чы курста, 4-чы курста окуғалла сразу ішке кіріп окуғанла заочына. Игі ішледі окуғал, игі ішледі ішлегелі. Аладан бізге тамадаларынан қалытыла керелі. Бек ұлы сау болуыз, Алла білім бергенсіз, Аллайын өткенсіз деп. Кесім даже ма көп болмай банкка барған ма да? Сельхоз банкка кесім İşim bol. Sonra alayda tamadası bula sürüşken saatte işçisin çakırat tamada. İbla iki bilim beriydi o sabi. Ceratkan etim o sabi. İki bilim bergenin. Atı anı Zara. Oynağın deteme de, nakırda deteme de itam. A sen kayda okumansa bula iki bilimim var de sorama. Bula kesimde okusala süyeme de iki bilim alsala. Bu kayda alıp bula iki bilim bilgen de pek seyirseneme de. Alay seyirsin, sen köşçüklerin de bile edip, ben sizde okuğanma, sizde boşağanma degeninde, kuangan da ettim, ilikkan da ettim bilmegenime. Satliçin boşağanma dedi, ben kuandım, ben razı oldum. Sibirgen satta manga, ol da olusuydu. Kuru manga tür, bile de işle gelilege. Adamın esine kelgin için ne, ol enişi, buzlaşağa madar verilgeni, bula açtığız. Kaydan mühürlükte şkol açtığız, sabisat açtığız, kolejde de. Bütün oku prosesini bayda öttürürce Allah hesap kurağınız. Zamanlı izlemine göre atlay bilgeniniz ol nedendi? Bilimden, sezimden, fahmudan. Ama cevapsız veriniz. Siz Bircandan karab esilerge gereksen ama siz veririz. Numen anlağına göre adamını bugün yaşayan günü ne gerek de bilgen edememem. Ne zat bolsa izleye millet, ne zat bula kaydan bulay tap bolur et de bilgen edememem. Söz için sabi sadikli yılgan yeri, şkol okuğan yerleri, kolej имени Абрекова Магомеда Маджидовича открыла второй год болот. Вуз 23-cü yıl барат. Anıklı kalmaya boşağalla jeşke işleyle mende. Mende kesimde olayda işleyen etdiyle bizde. Yani bu boğan yaşa olayda barğanca olup da kaladı. Bayağı bir sağış etseğiz. Atlaşlar börlü börlü börlü. Menden de olayda o jemende işleyenden sonra alanıqa men rekomendasiya berip pravitelstvoğa baralla, dumağa baralla, parlamentke baralla. Menden tilep, izlep, bene bir bersene de uje işçilerimizle ile meni. Ne tolka okuğallanı. Bir belsene bir kişiyle bir boğuşsana de köble aytalla. Malay bolsa gide. Emi kişilegenlige kaysın sanaysa Lübov Osmanovna ayırgan kıyım bolur anağa bir sabiyin uçukar edip bir sabiyin eski bergen kıyım da alay bolsa da bulay ayırıp kimlene sağındığın mı bugün ustazını gününde? Ot ustazını gününde kes bizde bulay da okup ketken balalar bula. Memle ten işlegen eksi iki türlü tortası bulay da okup bulay da işlegenle köptüle. Söz için ekonomiski fakültette Бабоева и ішчі да, и ұстаз далайды. Амина Бабоева бек иге оқуан, бізді оқуан сатты. Құма бүгін бір 15 жыл ішлейді менде. Аны қылы қалмайын ішлегелі менде Марита Шагабановна. Білімлі бек қартын таныған адамды. Рита Шагабановна өзделлен қызлары. Аны әсілелі де и білім алғанына неметкеніне Bizge tecegen edildi, işke bulay bir alayık deyledi. İşke alıp, mablay ulu ulu bulup, meni pervi zamestitilimdi. Biz kuanıp bek işleyibiz, bek uzun 15 yıl işleyibiz. Anı kılı kalmay, kuhno anna de kısçı boşağandı bizde. Ol da 10 yıl bula bizde boşağalı. Ol da 10 yıl işleydi. Adel kadırda, приемный комиссияда, kesibizini içimizde özgen, Қайдан бұлай адет намыс білген алай балады, орыс бала болғалыққа, керсіз бала чық, таза бала чық, ақылы не білімеді. Қайсы бірін айтайым, бізді оқып кетіп, іште қалғалы. Аны шығында бізді келе келіп, іш үзлейбіз деп, келе келіп, немен кесім чақырып ішле келі, ұстазларының ішінде судья болып ішлеп тұрғанды көп, федеральный судья, Верховный судда, сүтте Чимова Софья Мұхарбиевна. 17 жыл ничинде плайда ишлейди.
20, bara da 22 yıl boldu o bayda işleyeli. Sam boldu işleydi bayda. Bu nauki. Anı çında ustazlardan Leyla Basxanukovna Karayeva. Вот 15 жыл болот ул да байда иштегенди, кандидат болуп келген эт бизге кычтада иштеди. Иностранный языкларны уктады. Москвада 3 жылны окуп, докторскийни жазып, келип мабайда акыл билим берет. Алай жана ауруйду балаларга, алай билим бергезлейди балаларына, кесни балаларына калай бергезлейсе. Аны нечин айтама? Бир күн бир, допустим, күн аман болуп, дерслерине атминят этейик десек, ча ауруп жүрөгү ауруп ала алмай калдыклы саатыны билим алмай калдыклы деп кыйналып турат мабай. Аны чында Абдукова Марина Борисовна деп барды. Черкес чөрү. Ал да 15 жыл иштейди, профессор, доктор наукту. Бир студенти башка группага көчсө, ал мени студентимди, ал мен аны деп жүрөгү ауруп неметип эшикти орамда бара турса да, өргө кобугуз, не копмайсыз, не неметмейсиз, орун бериңиз деп малай жүрөгүн ауртуп алай сүйлөшөдү. Бүгүнлүктө, ма бүгүнлүктө мен аңлагам да, не аман бала жокту билим аларга излеген. Не аман устаз жокту мен түгөрөгүмдү устазлык этип акыл билим берерге деп. Мен бир тепек куанама төгерегимди адамларга кимле сүйлөшсөм да, кимле ишлесем да, саби болсун, устаз болсун, баары да ийгилелле. Мен аман адам көрмөйм катымда. Мабул келе турган айрыу күнгө, устаз күнгө алага да саулук, кубанч излейме, тежейме. Сау болуңуз, Бафусунана, сый болгон, сый бере да биледи, сыйлуу болуңуз. Энтэ келүү заманга да Аллах кунчла жеттирсин. Коллективиңиз бар. Амин Аллах. Бек сау болуңуз сизде. Устазланы санагат байрамларыба энтэ бир кере алгышлай, алага тынчлык, эселлик тежейбиз. Устазны күнне аталган берүүбүздү муну башайбыз. Аны хазырлаган эмда бардырган Коркмазланы Салима, звукорежиссер Кобалланы Ансар. Эсен болосуз.